Hai semua, hari ini aku bikin cimol anti gagal, luarnya renyah, dalamnya kenyal. Ini juga bisa disesuaikan kalau kalian mau hasil cimolnya kopong atau enggak. Apa aja bahan dan gimana cara buatnya? Langsung aja. Aku sudah siapkan panci masak, kemudian masukkan air. Untuk bumbunya, di sini aku ada bawang putih yang sudah dihaluskan, merica bubuk, garam, dan kaldu sapi. Langsung aku masukkan semuanya. aduk-aduk sebentar kalau sudah tercampur rata ini kita masak sampai mendidih untuk airnya wajib banget pakai air yang super super panas kalau kalian bikin porsi sedikit kayak gini airnya bakal rentan cepet dingin kecuali kalau kalian bikin porsi yang lebih banyak airnya pasti lebih banyak dan kalau sudah mendidih airnya nggak mungkin cepet dingin ya kalau ini airnya sedikit pasti airnya bakal cepet dingin jadi habis airnya dimasak langsung tuang tepung-tepungannya dan ini ngaduknya di atas kompor. Untuk nyalanya kecil aja ya sambil terus diaduk. Dijamin anti gagal, cimol kalian pasti jadi. Nah ini sudah selesai aku masak di atas kompor, teksturnya kayak gini lengket-lengket. Kalau adonannya sudah tidak terlalu panas kalian bisa ulenin sebentar pakai tangan. Kalau tangannya lengket kalian bisa ambil sedikit tepung tapioka ya. Jadi selain itu kalian harus siapkan tepung tapioka untuk baluran agar tangannya nggak terlalu lengket selanjutnya ini bakal aku cetak dulu nah biar hasilnya rata di sini aku pakai sendok takar untuk sendok takarnya ukuran 7,5 mili ini aku takar dan langsung aku cetak kalau kalian mau takar takar dulu aja juga boleh nanti biar sekalian dibulet buletin ini bisa dilihat hasilnya mulus banget sudah selesai aku bulatkan semua selanjutnya ini tinggal digoreng siapkan minyak goreng Ini belum aku nyalakan apinya Untuk minyak goreng ini dikira-kira aja Yang penting semua cimolnya bisa terendam minyak ya Langsung aja aku masukkan semua cimolnya ke dalam minyak Ini minyaknya masih dingin Belum aku nyalakan kompornya Kalau semua cimol sudah masuk Kemudian aku nyalakan kompor dengan api sedang cenderung kecil Ini biar cimolnya nggak meledak kalau digoreng Ini sudah mulai kelihatan gelembung-gelembungnya, minyaknya sudah mulai agak panas. Kalau gelembungnya sudah semakin banyak, kalian bisa aduk-aduk sambil cimolnya diangkat. Angkat turunkan, angkat turunkan, biar suhu dari cimolnya nggak terlalu panas. Jadi dia ada waktu buat dingin, panas lagi dingin, panas lagi seperti itu. Ini gorengnya memang agak lama. Nah, ini bagian luar cimolnya udah ngeras gelembung-gelembungnya juga sudah tidak terlalu banyak tapi ini masih ada ya Kalau kalian mau bikin tekstur cimol yang kopong di dalam, ini bakal digoreng lebih lama lagi sampai bubble-nya atau gelembung-gelembung di minyaknya itu hampir hilang, hampir habis ya. Nah ini sudah cukup, aku nggak goreng sampai kopong. Kalau kalian mau sampai kopong, kalian bisa goreng lebih lama lagi. Ini kemudian angkat dan tiriskan. Dan ini di hasilnya, ini tinggal diberi bumbu tabur aja sesuai selera. Di sini aku pakai yang rasa balado pedas manis. Ini enaknya dimakan pas masih hangat Walaupun dingin dimakan juga tetap enak Ini rasanya enak banget pas dimakan Dia berasa kopong tapi masih ada kenyal di dalam Luarnya juga garing, renyah banget Buatnya gampang, bahannya mudah Jadi jangan lupa buat dicoba Hai semua, hari ini aku mau bikin cireng kuah cukup. Rasanya enak banget, seger, asem pedas manis. Ini buatnya gampang banget, apa aja bahan dan gimana cara buatnya, langsung aja. Nah, pertama, siapkan 250 gram tepung tapioca. Siapkan teplon dan masukkan 200 ml air. Tambahkan 1 sendok teh garam. Tambahkan 1 sendok teh kaldu bubuk sapi. Ini aku pakai masako. Tambahkan seperempat sendok teh lada bubuk. Tambahkan 2 siung bawang putih yang sudah dihaluskan. Dan terakhir, tambahkan 1 sendok makan tepung tapioka. Di sini aku pakai yang 250 gram tadi, ini aku ambil 1 sendok makan. Kalau sudah, ini tinggal diaduk-aduk aja sampai semuanya tercampur rata dan ini siap untuk dimasak. Jangan lupa untuk diaduk terus sampai teksturnya kayak lem. Nah kurang lebih seperti ini, ini sudah cukup Kemudian matikan api Siapkan baskom yang agak besar Kemudian tuang sisa tepung yang tadi Tambahkan adonan yang sudah dimasak tadi Dan ini tinggal diaduk-aduk aja di sini karena masih panas jadi aku aduk pakai spatula ya Kemudian masukkan secukupnya daun bawang Ini adonannya memang agak lengket Dan aduknya juga nggak usah sampai terlalu kalis Nah kalau sudah seperti ini selanjutnya siapkan tepung tapioka ini untuk baluran aja biar nggak lengket Jadi caranya ambil secukupnya adonan kemudian celupkan tangan ke tepung tapioka yang sudah disiapkan Ini biar nggak lengket ini adonannya sambil dicubit-cubit kalau terasa lengket celupkan tangan lagi ke tepung tapioka Karena di sini aku mau tekstur cirengnya itu keriting dan teknik ini juga bikin cirengnya kalau digoreng nggak mudah meledak Pokoknya ini adonannya dicubit-cubit aja biar teksturnya nggak mulus tapi dia bentuknya tetap bulat ya. Untuk ketebalannya ini nggak terlalu tebal juga nggak terlalu tipis. Nah kalau sudah selesai dicetak semua ini tinggal digoreng aja. Kalau nggak mau langsung digoreng ini juga bisa di frozen. Goreng sampai kulit cirengnya mengeras, tandanya sudah crispy. Kalau sudah angkat dan sisihkan. Lanjut untuk resep kuah cukonya, di sini ada gula merah, cabai, gula pasir, asam, dan juga bawang putih. Untuk takarannya sudah aku tulis. Oh ya, jangan lupa juga garam dan siapkan 400 ml air. Kalau udah ini untuk cabai dan bawang putih aku haluskan. Kemudian tambahkan secukupnya air. Di sini aku pakai yang 400 ml tadi, ini aku pakai sedikit aja. Nah, kalau sudah halus, selanjutnya masukkan ke panci masak dan masukkan juga sisa air yang 400 ml tadi. Kemudian ini tinggal dimasak aja sampai mendidih. Kalau sudah mendidih seperti ini, lanjut gula merah, gula pasir dan asamnya aku masukkan. Dan jangan lupa juga garamnya dimasukkan. Aduk-aduk sampai semua bahan larut. Dan ini siap untuk dipakai. Dan ini dia hasilnya, cirengnya sudah jadi, bumbunya juga sudah jadi. Biar lebih segar, di sini aku tambahkan dengan potongan timun dan tinggal disiram dengan kuah cukonya. Ini rasanya enak banget, segar, manis, asam pedas, buatnya gampang, bahannya juga mudah. Jadi, jangan lupa buat dicoba. Hai semua, hari ini aku mau bikin cilok bumbu kacang Ini anti keras, anti lengket Walaupun udah dingin, ini nggak keras sama sekali Padukan bumbu kacang rasanya enak banget Apa aja bahan dan gimana cara buatnya, langsung aja Pertama, siapkan 310 ml air Tuang ke dalam panci masak Kemudian untuk bumbunya, di sini aku sudah siapkan satu siung bawang putih yang sudah dihaluskan 1 sendok teh merica bubuk, satu sendok teh kaldu sapi, dan satu sendok teh garam Selanjutnya ini aku masak sampai mendidih. Nah kalau sudah mendidih seperti ini, selanjutnya ini aku angkat. Kemudian tambahkan dengan 250 gram tepung terigu. Ini kemudian diaduk sampai semuanya tercampur rata. Karena airnya masih panas, jadi ini aku aduk pakai spatula. Sudah tercampur rata seperti ini, selanjutnya tambahkan dengan 125 gram tepung tapioka. Ini aku tuang sebagian biar kalau diaduk tepungnya nggak terlalu banyak terbang. Kalau adonannya sudah tidak terlalu panas ini bisa diuleni dengan tangan. Kalau sudah setengah kalis selanjutnya aku tambahkan dengan daun bawang. Ini sudah aku potong-potong dan untuk takarannya ini sesuai selera. Uleni sampai benar-benar kalis. Bisa dilihat ini nggak lengket sama sekali di tangan, adonannya enak banget. Kalau sudah kali, selanjutnya ini tinggal dicetak aja biar ukurannya sama. Di sini aku cetaknya pakai sendok seperti ini, sendok takar. Untuk ukuran sendoknya di sini aku pakai yang 15 mili. Kalau kalian mau yang lebih kecil, kalian bisa pakai ukuran yang lebih kecil dari ini. Nah ini sudah selesai aku takar semua Sekarang tinggal dibulat-bulatin aja Nah kalau sudah selesai dibulatkan semua Selanjutnya ini siap untuk direbus Ini aku sudah rebus air secukupnya Dan aku tambahkan dengan 1-2 sendok makan minyak kalau airnya sudah mendidih, selanjutnya masukkan satu persatu cilok yang sudah dibulatkan tadi. Walaupun ciloknya sudah mengapung, tapi ini belum matang sampai dalam, jadi diamkan dulu sekitar 5 sampai 7 menit. Kalau mau dikukus, ini kalau sudah mengapung, boleh langsung diangkat. Kalau sudah 7 menitan, ini ciloknya bisa diangkat dan sisihkan. Selanjutnya untuk bumbunya di sini aku sudah siapkan 50 gram kacang tanah, cabai secukupnya, 2 siung bawang putih, 1 siung bawang merah. Untuk bawang putih dan bawang merahnya sudah aku iris-iris. Selanjutnya ini aku goreng kecuali untuk cabainya aku nggak goreng ya. Goreng sampai kacangnya matang. Selanjutnya ini bakal aku haluskan termasuk cabainya juga dan aku tambahkan dengan secukupnya air. Kalau sudah halus, kemudian ini aku masak lagi, dan aku tambahkan dengan air. Untuk takaran airnya sesuai selera, kalau kalian mau lebih kental, kalian bisa pakai air yang sedikit. Kalau mau lebih encer, lebih banyak air ya. Kemudian aku tambahkan 1 sendok makan gula merah, 1 sendok makan gula pasir. Untuk sendokan gula pasirnya nggak terlalu munjung dan nggak rata banget. 1 sendok makan saus tiram. 2 sendok makan kecap manis. setengah sendok makan garam dan 2 sendok makan saus sambal kemudian tes rasa kalau ada yang kurang kalian bisa tambah untuk garam gula dan lain sebagainya dan ini dia hasilnya ini ciloknya sudah jadi bumbu kacangnya juga sudah jadi Celoknya ini sudah benar-benar dingin. Ini biasanya enak dimakan, waktu masih hangat. Tapi walaupun udah dingin, karena ini teksturnya nggak keras sama sekali, jadi dimakan dingin juga tetap enak. Ini enak banget dipadukan dengan sambal kacang, rasanya pedas manis. Buatnya gampang, bahannya juga mudah. Jadi, jangan lupa buat dicoba.